Lubanga amito apwoyi pien Arsenal tye on top of the table. Amito apwoyi pud wawilo latuko manyen kabaka me kwo. Amito apwoyi pien wan pud watye ka loyo. Amito apwoyi pien Arsenal in iye ni gin guting kikopo me Premier League i mwaka-ni. Lacwec, atye ki lega acel keken. Tin-ni atye ki lega acel keken kabaka, acel keken mony polo. Eni myero ikonya lacwec, myero ikonya i lega eni, konya akonya kabaka. Man U ma dong romo wi Arsenal tutwal-li, Holy Ghost fire! Mac i komgi! Laman U mo keken ma myero moto i Arsenal. Tin i tuku ma tin ca acel ki nucu lub kabaka me kwo. Mac i kom Man U! Mac i kom Manchester United! Henrik ten Hag ma dong oromo komwa tutwal-li, Man U ma dong oromo kom Arsenal tutwal-li, mac i komwu! Alego pe amyero awil ki lega mapol kabaka me kwo, alego ki gen i nying Rwotwa Yecu ki nying Ateta. Amen.